künüydi ve oña böyle hediye verdiler. Şimdi hazır mısın, Ali? Başlayıñız! Bakın, şimdi onı açacağız. Çocuklar, burada hamur edi, bir ışıq, bir pıçaq ve bir top edi. Ve de bir instruktsiya. Şimdi bakalım, önce bir hikâyeler yapmalıyız. Şimdi bunları açacağız. Eğer siz kesecekseniz, yetişkini çağırıñız. Bizde ay var, uzay roketi, daa bir roket ve bir uzay canavarı. Önce roketi buraya koyuyoruz. Buraya takalım. İşte oldu. Ve şimdi böyle bir ışık yapalım ve onu içine koyalım. Bakın nasıl güzel oldu. İşte uzay roketi hazır. Körüşkence çocuklar. Güle güle. Güle güle.